Карен Шахназаров паян республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа та курнӑҫрӗ. Кинофестиваль президенчӗ Шупашкарта 5 ҫул пулман. Ҫак хушӑра чӑвашсен тӗп хули палӑрмаллах улшӑннине асӑрханӑ вӑл. Карен Шахназаров республика Пуҫлӑхӗн пӳлӗмне кӗрсенех Шупашкарта илемлӗ ҫуртсем ҫӗкленнине, йӗри-тавра тирпей-илем хуҫаланнине палӑртрӗ. Михаил Игнатьев режиссера Чӑваш Ене килнӗшӗн тав турӗ, чӑваш тӗриллӗ кӗпе парнелерӗ. Тӗл пулура Глеб Панфиловӑн юбилейӗ пирки те калаҫрӗҫ. Пӗлӗшӗсем ӑна кунӗпех саламлаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри вӑл хальхи вӑхӑтра ӑҫта пулнине пӗлменнипе ҫырӑва Чӑваш правительствин ҫуртне те янӑ. Менелник тӑвакана Мускавра та ҫухатнӑ. Александр Панкратов-Черный вара пресс-конференци хыҫҫӑн тӳрех Шупашкарпа паллашма васкарӗ. Чӑваш Ене вӑл мӑшӑрӗпе пӗрле килнӗ. Актер Шупашкарта 90-мӗш ҫулсенче пулса курнӑ. Студент ҫулӗсене вара Чулхулара ирттернӗ. Унта та Атӑлпа киленнӗ вӑл. Ҫавӑнпа та Шупашкарти кӳлемӗшре уҫӑлса ҫӳренӗ май ҫамрӑклӑхне аса илчӗ. Май пулсан Шупашкар ҫинчен фильм ӳкерме хирӗҫ мар вӑл. Ҫак шухӑш уҫӑлса ҫӳренӗ май пырса кӗнӗ. Ҫак вырӑнта Нарспипе Сетнер юратӑвӗ пирки питӗ хитре кино ӳкерме пулать тесе шутлать вӑл. Александр Панкратов тӗп хулара хӑйне евӗр палӑксем сахал маррине те асӑрханӑ. Спорт тренажерӗсем нумаййи те ырӑ пулӑм. Шупашкар Европӑран нимӗнпе те кая мар пулнине асӑрхарӗ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика.